Minu kõrval on Ragnar Rump, Peugeot äsja lõppenud mängu, kõige vihasemalt väravaid löönud mees. Jaksid ise ka üle lugeda? Viis vist oli, nagu siit kõrvalt kuulsin, kui sa hoidsid. Okei. Eks me saame selle kõike üle vaadata. Praegu sa peaksid olema vist väravalööjate edetabelis number üks. On see sinu jaoks nagu tähtis ka see nii-öelda isiklik positsioon? No kõige tähtsam on ikka see, et meeskond oleks esimene, et siis tulevad muud eesmärgid. Aga see on kindlasti nagu suur au olla tipus. No sa oled nüüd mänginud Peugeotiga kaks või kolm hooaega, eks ole? Ja mis asi see on, mis Peugeot on praegu täiesti kalju kindlalt valitsemas tegelikult ranna jalgpalli meistri liigat vähemasti mänguliselt, et mis see saladus on, et millega te nii palju kindlamaks olete saanud? Eks me eelkõige proovime palli liikuma panna, aga samas on ka iga mees üksikuna väga, väga ohtlik, et ma arvan, et seal peitubki see edu võti. No kui nüüd võrrelda Peugeot ja koondise mänge, koondise samamoodi praegu üsna hea soos oled olnud, et kas neil on midagi erinevat ka neil meeskondadel nii öelda mänguliselt? No nüüd viimati, kui me turniiril käisime, siis see nelik, mis meil oli ikkagi Peugeot oma, et see annab kuidagi kindlust, sa tead, kuidas sul sõbrad mängivad ja siis selle tõttu saad kõrgemal tasemel ka ise kiiremini nagu otsuseid vastu võtta. No nii, viimane etapp on ees, praegu see etapp on läbi ja Eesti meistriliigas on tegelikult esinelik küll vähe eraldanud, aga Valiiskaariga on teil oht, et lähete viimasele etapile samade punktide arvuga, et kui kindlalt te ennast praegu selle koha pealt tunnete? Eks seda näitab viimane etapp, et seal on nagu kolm väga tihedat mängu, et seal loeb kindlasti see, kes on nagu kellel on parem päev, kes on paremini valmistunud, et pikk päev on ja raske päev, et seal tuleb kõik jõu arvud mängu panna. No nii, 15. augustil siis soovitan kõigil tulla Pärnu randa, kus meistriliiga põhimõtteliselt finaal, kõik tipud oma vahel koos. Ragnar, palju loodad selle hooaja lõpuks siis väravaid ära lüüa? No eks seda näitab, et eelkõige on ikkagi eesmärk, et tuleks tiitel tagasi koju. No nii, Ragnar Rump,